Tuzan a zan hnihnak kan Bible conference ah Pathian thangṭhat ding rami vialte hna Bible Pathian bia a sunlawi ning kong a zan hnihnak hmunkhat tiah kan i ruah ṭi ṭhan hna lai. Tuchun i Bible conference kan tuah bantuk hin Bible conference a rak tuahmi an rak um ve i mah cu hna nih Bible conference an tuahnak kong cu tuzan cu hmunkhat te ah kan ruah tuah hna lai. Thawngṭha chim i nan ka ruah sual si ahcun a sau zong a sau deuh sual men lai i cawnpiak a peh ti phun zong khan rak ka ruah piak ulaw ti kha van chim ka duh i zarhpi zan tu khi ka phung chim taktak si ti lai ahcun a tawi te te lai. Slide zong khan tlawmpal te kan vun langhter te lai. Kan ṭhut kha kan vei sual lai, kan ba sual lai i kan dawt hna bia kan zapi te kan dir lai i Bible conference Bible cu nan ken dih ko lai te ka ruah i Nehemiah dal riatnak kha kan vun rel ti tuah hna lai. Nehemiah dal riatnak kan kau hna lai i Biakam Hlun camhai 531 a si. Kei ka Bible cun Biakam Hlun camhai 531 Nehemiah dal riat caang khatnak in caang thumnak tiang te kha si ko lai i cun keimah nih ka vun peh te lai. Nehemiah dal riat caang khatnak in caang thumnak tiang kha kan manh ko rua ti vun rel usih. Cun thla sarihnak thla a hung chuah tikah Israel mi hna cu an khua cio i khua an sak cio tikah mi zapi cu mi pakhat bantukin tikutka timi hmai i tual ah khan an i pum i cazi Ezra kha Bawipa nih Israel mi a pekmi hna Moses phungbia cauk kha rak put awkah an fial. Cun tlangbawi Ezra nih khan phungbia cu nu he pa he a thei i a hngal kho ding aa pummi an dihlak hmaiah khan thla sarih thla an i khatnak ni ah cun a chuahpi. Cun ti kutka hmai i a ummi tual lei hoih khan zingka tein chun tiang a hngal kho dingmi pa le nu hna hmaiah cun phungbia chung cun an rel i phungbia cauk cu mi vialte nih cun ṭha tein an ngaih kan ṭhu lai. Keimah nih ka vun peh ṭhan lai. Tam tuk kan rel ahcun a sau tuk sual lai caah caang ruknak te kha ka vun peh ṭhan lai. Cun Ezra nih Bawipa a liannganmi Pathian cu a thangṭhat i mi vialte nih khan an kut an hler i Amen, Amen tiah an ti i an lu an khun i vawlei kha zoh in Bawipa kha an biak. Cun caang kuanak le caang hrenak kha ka vun peh ṭhan lai. Cun ram uktu bawi a simi Nehemiah le tlangbawi le cazi a simi Ezra le mi zapi a cawnpiaktu hna Levi mi hna nih khan mi vialte cu an thawh hna i, Nihin hi Bawipa nan Pathian ca i ni thiang a si. Nan ngaihchia hlah u, a ṭah zong ṭap hlah u, an ti hna. Cun annih cu a thawh hna i, Va kal u law rawl thawthaw kha va ei u law mitsur hang thlumthlum kha va ding u. Cun zeihmanh a ngei kho ve, zeihmanh aa ngaih kho ve lomi hna kha va hrawm hna u. Zeicahtiah nihin hi kan Bawipa caah ni thiang a si. Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si caah nan ngaihchia hlah u, tiah a ti. Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si caah nan ngaihchia hlah u, a ti. Caang 18nak kha ka vun peh rih tuah lai. Caang 18nak, dal riatnak ṭhiamṭhiam. Cun nifate in aa thawk ni in a dongh ni tiang Pathian phungbia cauk chung khan a rel lengmang. Puai cu ni sarih an tuah i an i riatnak ni ah an phunglam ning khan pumhnak tiang pumhnak thiang a um. Cun Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang thumnak le caang 20 le caang li enak te tiang kha ka vun rel ṭhan lai. Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang thum. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka pa nih a dawt hna lai i ka pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. An sinah kan um lai a ti. Caang 20 le caang li enak te kha a ka daw lomi paoh nih ka bia kha an ngai lo. A ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih a ti. American president lakah hin president ṭhabik pakhat a si ti an timi cu Woodrow Wilson a si. 1900 kum 13 in 1900 kum 21 tiang kum 12 chung American ram hun president a ṭuanmi a si. A ṭuan lio ah vawleicung ralpi pakhatnak a rak chuak i America hi ral zong tu loin hnam te rak umter hna. Asinain teitu lei ah an i tel fawn ṭung. Khati i vawleicung ralpi pakhat minung tam tuk an rak thih tikah zeitindah vawlei hi kan i hruai lai ti kong ah amah ruahnak an hal i Kawl holh i kan theihmi ahcun naingan pawng cheuh a tin ci ti kha tamai ah kan rak cawn ca kan theih lai te ka ruah. Mirang holh cun League of Nations an ti i vawleicung ram vialte i komhnak atu i UN bantuk hi an rak tuah hmasa i draft an rak tuahtermi cu American President Woodrow Wilson a si i vawleicung pi a hruaitu tiah ti khawh a si. Cu pa nih cun a rak chimmi pakhat cu hitin a si. America cu Bible phuanmi chungin a rung luangmi dinnak nunpi hi a ṭha hi tiah mi vialte hmuhsak dingah hrin a si. America was born to exemplify that devotion to the elements of righteousness which are derived from the revelations of Holy Scripture. America cu Bible phuanmi chungin a rung luangmi dinnak nunpi hi a ṭha hi tiah vawlei mi vialte hmuhsak dingah hrinmi ram a si ti kha a rak chim. Webster nih ca pakhat a ṭialmi ah cun Europe in America i an rak pem lio ah hin an hmai le an sinah Bible a ra ve a ti. America Europe in an rak pem lio ah hin an hmai ah Bible an kalter i anmah sin zongah Bible he an rak ra Bible he a rak ra ve. Ka Tipil Khrihfabu hi mi tampi nih an kan auhnak cu book people cauk minung an kan ti. Phundang ka chim sian cauk an timi zeidang cauk si lo. Bible minung, Bible bu an kan timi si. Bible lawng lawng kan nawl ngeitu si lai a timi hi Tipil Khrihfabu kan si. Martin Luther te remnak an rak tuah i Lutheran Khrihfabu an rak derh nain Lutheran Khrihfabu hna rak chuak nain ngakchia tipil innak te hna an rak tuah rih. Baptist kan pale hna, John Smith te hna a si lo. Bible hi kan rel lengmang tikah a zummi bak nih tipil in hi si ko an ti i zumtu lawng tipil innak te hna Bible ca cherhchan bak i a kalmi kan si caah Bible minung ti kan si fawn. A si kun ah hi America rampi Pathian bia a ṭhat ning Pathian bia chung i a ummi dinnak in nunpi hi nun hi a ṭha tuk tiah vawleicung mi vialte nun in a cawnpiaktu ding ram ah kan phan i book people Bible minung cauk minung ti kan si tikah zeitluk in dah Bible ca hi kan tlaihchan ve. Tuchun ah hin kei tam deuh ka chimmi cu nan tlangtar bantuk hin Bible rel a ṭhathnemnak tunai hlathiang kan theih bantuk khan Bible kan ca sunlawi ning Bible biathiang cauk thiang mansung rothil keimah ca mah kha biazai te kha kan thinlung ah nung peng seh law Bible hi kan kalnak kip ah kan lu te i chiah usih law Bible hin kar hlang tiu so nung tiu si ti kha ka duh bik mi si. A bikin Dr. Skip, Skip Heitzig timi pa nih hin a chimmi cu Khrihfabu tuanbia a dot dot i kan zoh tikah hin ee a ti. Amah biafang ning cun revival brings revival a ti. Revival. Bible ah kan hung kir ṭhan. Bible nih hin kal ko sih kan ti fate hi Khrihfabu hi aa ṭhangphawk zungzal a ti. Revival, Bible duh ṭhannak, Bible rel ṭhannak nih hin Khrihfabu a nunter ṭhan, Khrihfabu hi a ṭhanghphawh ṭhan a ti. Cucu Khrihfabu zeitin dah a thawk? Pumpak nun i a thawkmi a si. Cucu vawleicung tuanbia dotdot kan zoh siah cun Kan chim cawk lai lo caah cu tiang cun vun kal ko usih law. Nihin i Lifeway research an tuahmi tlawmpal kan chim cang, a tangmi te vun chim ta ning law. Zarhfate biakinn i a rami hna hi bia an hal hna tikah na nunnak ah zei ruang dah biakinn na rat? Zei ruangah dah biakinn hin na fuh theng Bawipa na fuh an ti tikah an lehmi hna cu Jesuh lawmhter ka duh. Bawipa ka dawt, amah zong nih a ka dawt ve an ti ko an ti. Asinain hi zarhpini i Pathian biak, Pathian thawngṭha ngaih lawng kha mi tam deuh nih cun an i rinh i zakhat ah 59 nih cun chun i rian kan ṭuan a chel te ahcun kan rel pah tawn ve ko. Phundang ka chim si ahcun hikai pastor te nih biakinn i chimmi lawng kha i rinh in rianṭuannak ah chungkhar nunnak ah a hmangmi an tlawm tuk ti kha an chim duhmi si. Cu nakin a biapi deuh rua ti ka ruahmi cu cu biakinn a phan lengmangmi zakhat ah 40 hi Bible hi thlakhat ah voi khatnak tlawm deuh kanmah tein kan i kau i kan i rel an ti. Biakinn cun ra ko, biakinn ra lo cu va um rih ko seh, biakinn a rami hmanh nih hin thlakhat ah voi khat a si lo, thlakhat ah voi khatnak tlawm lawnglawng hi kanmah tein Bible ca kan i kau i zeitindah thazaang kan lak lai tiah Bible ca hi kan ti le kan rawl an kan hman ee an ti. Cu nih cun nun taktak kha a hlan kho lo. Zarhkhat a suimilam zar 68 um. Rian hi a tlawm bik in America cun zarhkhat a suimilam 40 kan ṭuan. Pathian bia pastor te nih nai cheu an kan chimh hmanh ah hin ah sau kan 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 ti. Minute 40 50 deuh sia khan cu kan huam bak ti lo. 168 ummi chung i Suimilam a cheu cu pakhat hmanh tling lo cu ah mah Pathian bia cun zeitin khin dah a kan nawih khawh hnga? Rawl kan ei ah a hang te lawng khi a dor te khin mirum pa la zu tuan bia bang ti dor te khi i dor usila zeitin dah kan ṭhawn khawh lai le kan di riamh khawh lai ti kha pakhat cio nih vun i ruat ta so cun Bible rel kan herhnak khan in zong kan chim cang nain tam deuh tein vun langhter ka duhmi a si. Nehemiah hi ram ukbawi kan ti lai maw, uktu, atu chan holh kan chim si ahcun Laitlang lio kan chim vunci cheuh bantuk in Babylon saltannak chungin an hung kir tikah Jerusalem le a pawngkam vialte Judah mi hna uktu a si. Ezra cu tlangbawi, phundang kan chim sen pastor, phundang kan chim si ahcun Bible cawnpiaktu a si. Ezra um, Nehemiah um. Ezra cauk chungah khin Nehemiah kong a tlawm ngaingai. Phungbia kong le dangdang hrinsor kong Pathian bia kong lawng te si. Nehemiah tuanbia hrimhrim ah hin Ezra cawnpiaknak cu tam tuk um. Zei ruah dah an kir kan ti si ahcun kan theih cio bantukin a caan cu BC 444 a si tiah an zumh. I hmah thah fawi ngai te ka ruat. 444 443 hrawnghrang hung kir i cu a kirmi hna nih kan nih kan theih tawnmi cu Jerusalem biakinn Jerusalem kulhnak an remh ti kha tampi nih kan theihmi cu si. An rem i Jerusalem kulhnak cu ni 50 le ni hnih ah an dih. Lenglei in biakinn sak remh cu ni 50 le ni hnih an remh. Cucu Nehemiah dal khatnak in dal sihnak tiang rebuilding the temple biakinn remhnak kong a kan chimh. Asinain dal riatnak in tuchun kan relmi a tanglei paoh kha cu recreating the life of the people by the word of God. Pathian bia in zeitindah Israel mi nun kha an hun tharchuah ṭhan, an sak ṭhan ti kong kha chim i mah cucu biapi deuh i an ruahmi a si. Kannih nih cun Jerusalem khua kulhnak remhnak kong lawng kan theih tawn nain Pathian bia in zeitindah an nun sak le remh a hauhnak kong kha kan ruat tawn lo taktak ahcun. Zeicahdah Jerusalem biakinn te hna cu remh a hau? Pathian bia relnak ding caah khan a si. Pathian bia an rel huam ṭung lo ahcun biakinn thiang an rak huam ṭung hna lo ahcun zeicahdah biakinn remh len cu a hauh? ICBC nih biakinn nganpi nan kan ngeihpiak tikah aziah Pathian biaknak nih nan rat huam ṭung lo cun a hauh. Pathian biarelnak ah Pathian bia cawnpiaknak ah biakinn kan sak kan ti ṭung ah khan cun Pathian bia kha hrampi a si ti kha a kan chimh duhmi a si ti kha vun langhter ka duhmi cu a si. Kha Pathian bia kha kan vun rel lengmang tikah tuzan ah hin Nehemiah chung i kan cawn khawhmi te khan thil pali thil pali a kan cawnpiakmi kan vun zohti tuah hna lai hmun khat te ah. Hi Nehemiah dal riatnak in dal 13nak hi zeitindah Pathian bia in Israel mi hna an hun nun ṭhan lai i Pathian bia an i tharchuah ṭhan lai ti kong kha a si. Mit in hmuhmi Jerusalem kulhnak vanpang le biakinn remhnak nak an biapi deuhmi cu zeitindah Pathian bia in an i tharchuah lai tinak kong kha a si caah ni 52 chungah biakinn le Jerusalem kulhnak an remh dih cang. Zeidah tang? Minung remh a tang. Zeidah an remh lai? Inn an remh tikah tlakrawh an hman men lai, mirang vawlei an hman men lai. Cu bantukin minung remhnak hnga ding caah a herhmi pakhat te cu Pathian bia a si. Mah caah cun dal riatnak bak khan Pathian bia kong in an vun thawk i Bible conference an tuah tuchun bantuk hi. Kannih cu ni hnih kan tuah, annih cu ni sarih chung an tuah. An i riatnak kha pumh ni a si i ni sarih chung Bible conference an tuah. A hmun an tuahnak hmun cu khoika dah a si kan ti si ahcun biakinn chungah a si lo. Aircon a um lo. Heat zong a um fawn lo. Atu bantuk hin sound system hna um lo. Music hna um lo. Khoika ah tu kutka timi pawng ah a si, khualeng ah a si. Zeitik caan dah a si? Zingka paruk hrawng in chun 12 pakhat hrawng tiang kha pehzul bakin phungbia cauk kha relpiak a si. Music ṭhaṭha phiophinak an rak ngei lo. Project ṭha an rak ngei lo. Asinatein an zainak kan hmu lo. Suimilam paruk chung non-stop bak i vun chim tikah khan mit ṭhep lo bakin an ngaih. Bawipa thangṭhatnak caan an tuanbia kong vung phak tikah khan amen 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 ti an au. Jeremiah nih rel a sorry Nehemiah sorry Ezra nih rel a vun i thawk bak khan zapi nih khan dir piak. Bawipa hmaika an kun toidor tein Pathian bia an ngai, Pathian bia nunpi ding an i tim. Ahohmanh nih kha chungah khan an Facebook an zoh lo. Bible ca tu kha tin a kan theih khawh la te ṭha tin an ngaih e a ti. Why? Zei ruangah? They long for the word of God. Pathian bia kha an rak ngai tuk. Pathian bia kha an rak duh tuk. Cucaah cun loving Jesus mean loving his word. Jesuh dawt cu a bia dawt, a bia duh a si. Nihin zong kan chim cang cawn nih chimmi kha. Jesuh kan dawt kan ti ṭung i a bia kan duh lo ahcun Zeidah Jesuh muihmai cu kan hmuh kum thong hnih luan cangmi cu hi kan rel ti khan dok aw kan mitthlam ah Jesuh kan hmuh cu a aw thlam dok kan hnathlam ah len cu. Zei ruang dah chungkhar um ka duh? A bawinu pawng um cu pei si cu nuam tuk cu ta. Amah hmuh le amah bia ngaih le amah biaruah cu pei nuam bik cu. Si lo mei? Cucaah cun loving Jesus, Jesuh Khrih nih cun Johan chung a vun chimmi khan a fiang tuk. A ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih, ngaih zong an huam fawn. A ka daw lomi cu ka bia an ngai lo a ti. Tuchun ah hin Bawipa na daw maw ti an ti hna ning law ka dawt a timi hi zakhat a 99 kan si ko lai tuan a rami hna hi cu. Asinain zeitluk in dah Pathian bia na ngaih? Zeitluk in dah Pathian bia na duh? Zeitluk in dah Pathian bia na dawt timi kha naa tahnak pakhat cu a si a hau ve ti kha hi kan vun langhter ka duhmi cu si. Khika khin kan langhter bantukin pakhatnak ah love the word, Pathian bia hi daw usih, Pathian bia hi duh usih, Pathian bia hi hal usih, Pathian bia hi ṭam usih ti kha tuzan han chim ka duhmi a si. Zei vial dah a relmi si hnga ti ahcun a tlangpi in Bible thiam pawl nih an zumhmi cu Genesis in Deuteronomy tiang Torah ti si ko. Mi Torah hi din lo bakat an rel lai ti an zumh. Torah cauk hi tukum chung kan rel i thlaruk hrawng kan nih zong kan rau ve. Dal za um kan ti si ahcun Torah chungah hin dal za le dal sawm te dal sarih um. ICBC hi ma cu Bible rel puai si usih tiah ti usilaw kan huam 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 lo dik. Zingka te thawh cu Pathian bia bak cu ngaih. Asinain an phun maw an zai maw zai hlah. An theih tikah khan an nunnak in an duh chinchin. Amen, amen, amen. Kan pupa hna Bawipa nih rak kan dawt ning, rili sen a kan tenpi i a kan luatter ning, man a le nim te a kan pek ning dawt ning te cun amen, amen an ti. Voi khat lawng hmanh si lo hi, voi hnih bak dawh si hi. An kan ti tawn bang amen hna hi Bible ca te ummi dawh si cu. Um hei ti pah ding zong khi si. Dai tuk um mi ṭha ve lo cu. Voi hnih zong khi nolh pah ding si ko. Bible ca ning te si. An nolh ve ta an nih zong si lo mei. An lungtlin tuk ahcun amen amen an ti ve khi ta. Kan nih Dallas ah khin umang nau atu e ulian khi aa pumhnak poh han cun a bau bel phone ṭung lo. Kan phungchim hi a ṭha lomi zong kan i lungsi dih. Amen a kan ti. Nule khin amen a kan ti. Ruak hum khin nan theih lengmang ko lai. Tha tho ngai ve cu si lo mei. Lungtak te ti belte cu hau ve hen ta. Kanmah ta lo kan ruahmi khi si lem lo khai ti bia. Zeicah ka chim duh ngai cu pakhat nak ah Pathian bia an duh tuk. Pathian bia an dawt tuk ti kha pakhatnak ah a kan chimhmi a si. Zoh rih hmanh usih. Bible na ca zong nih hin amah a dawmi kha a dawt ve hna. The word loves us. Bible kan rel deuhdeuh ti khan amah nih a kan dawt ve. A kan thawt ve. A kan komh ve. Kan i ziak ve. Bible nan rel sasai lo ahcun pulpit cung i Khrihfa upa zong Bible nan rel khin nan i ziak theng lai lo. Cheukhat cu nan mit hna nin ṭhatter lo thut lai. A hmu kho lo phun te khin mu. Ai ka mit ṭha lo hei ti phun te khin. Asinain a rel lengmang mi cah cun mit he zong aa tlak. Zeicah? Kan dawt cu ta, kan dawt ve lai ta si lo mei? Cucaah cun Bible na kan fial lengmang mi cu Bible nih khin na Bible te na hmuh le cangka khan tuzan ten va theih. Read me ka rel a kan ti lengmang Bible nih hin. Chiah sawsawh ding si lo mi Bible hi ka rel ti an ti lengmang. Bawipa a dawmi hna Bawipa nih dawt vi hna. Bawipa a dawmi hna a bia an duh. Bawipa a daw lomi hna nih bia an duh lo ti amah Jesuh hrimhrim nih a chimmi kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah tampi cu kong he cun kan vun chim chang caah kan vun lanhtak ko lai. Kha pahnihnak ah zeidah kan hmuh kan ti siah cun cun Ezra nih Bawipa a liannganmi Pathian cu a thangṭhat i mi vialte nih khan an hut an thler i amen amen ti an ti i an lu an khun i vawlei kha zoh in Bawipa kha an biak. Cun phungbia cauk chung khan tliang tein an rel i a sullam kha an chimh hna caah mi zapi nih khan an relmi cu an hngalh, an fiang. They understand the word. Vanzuang rel bantuk in rial sawsawh a si lo. Fian a hau, tlian a hau. Zeidah a kan cawnpiak ti kha hngalh a hau. Cucaah cun pastor kan ngei. Tuchun bantuk te hna zong hi a si fawn. Bible kan cawnnak cu ruangah cun a si. An rel ko. Pathian nih chim dih ko hna lai a ti hlei lo. Ezra a bawmtu pawl kha tlangbawi pawl dang dang kha an ṭhu ve an bupi in cun mi zapi seh kha an va kal i a sullam kha an chimh hna. Annih cu kanmah bantukin ca rel khom le Bible tampi ngeimi an si lo. Tlangbawi lawng nih khan an rel khawh an i chiah. Annih cu rel awk an ngei lo. Kha an theihmi kha an fian khawhnak kha ding ca khan an va kal i umnak te khan an bawmh hna i an fian tikah khan an i lawm chinchin. Bible hi cawn a hau lo ti bantuk khi a si lem lo. Cawn a hau ve. Na rel lengmang lai i tuufa cu a nu hnuk in na chuang lai lo ti na rel lai. Ah ma cucu tuufa cu Exodus kan 23 a nu hnuk in na chuang lai lo ti cu zeitin he thazaang kaa lak lai tiah ruat lengmang law bawmtu na ngeih ve lo ahcun a har ngai ko lai ma khakha. Commentary a hau ve, pastor te zeidah a sullam si ti kha a hau ve. Cu ruangah cun pastor zong kan umnak cu si ve cu, Bible ca zong kan cawn ve lengmang nak cu si ve cu. Ah, mi hi Kanaan mi hna nih Pathian an biak tikah tuufa kha nu hnuk in an rak chuan i Pathian biak tawn tikah Baal Pathian nan bia lai lo. Baal Pathian biami nawl nan cawng lo tinak a si ko lai ee kan ti si ahcun a fawi te ko lo maw? Kha bantukin Bible hi cawn ve a hau. Bible hi thuk deuh in purh ve a hau. Rel sawsawh tiang a za lo. Thuk deuh deuh purh ah hin zei dah lawh? A thiang deuh deuh, a ṭha deuh deuh. A puan pala ummi ti cu nan theih cio bantukin a nawi tawn. Zawtnak a chuahter tawn, paw a puarh tawn. Thuk deuh deuh i kan luh hnawh tikah, thuk deuh deuh kan pil hnawh tikah khin a thlum alnak khi kan theih tawn. Theipar ṭha zong a chuahter tawn. Thingkung bantuk a si. A hram kha thuk deuh deuh ti chungah a pilh i ti thuk deuh mi kha a lak a si ah khan cun kha thingkung kha cu a hninghno thei ṭha tlai tiva kam ah khomi thingkung ti cu mah kha a si. Cawn a herh lo ti khi a si lo dawkaw ti kha chim ka duhmi a si. Bible hi cawn a hau. Bible hi theih ve a hau. Bible duh lawng a za lo. Bible theih khawh i zuam zong kha a hau ve. Cucaah cun nihin bantuk kan tuahnak zong a si ti kha hi kan vun chim ka duhmi si i cuti an theih tikah an i lawmhnak kha ngan chin chin ti kha a pahnihnak ah a vun kan chimhmi cu a si. Pathumnak ah cun kha Pathian bia an theih i an tuanbia Pathian nih a theihter ṭhan hna. Pathian nih a dawtnak hna le a chel ahcun an miphun hna nawl an ngaih lo ruangah sal i an tannak te hna an vun theih tikah khan Israel mi hna kha an ṭap ti fiang. Phundang ka chim si ahcun they feel the word. Pakhatnak cu they love the word and they read the word pakhatnak ah. Pahnihnak ahcun they understand the word. Pathian bia kha an fiang. A pathumnak ahcun they feel the word. Pathian bia kha an nih khan an thinlung a tongh hna. An khansa. Pathian bia feel khawh a hau. Rel sawsawh a za lo. Thluak in fian zong kha a za lo. Feel khawh a hau. Cu an feel khawhnak cu kan hmuh. Cun ram uktu bawi a simi Nehemiah le tlangbawi le cazi a simi Ezra le mi zapi cawnpiaktu hna Levi mi hna nih khan mi vialte cu an thawh hna i nihin hi Bawipa nan Pathian tan hiang nan ngaihchia hlah u, a ṭah zong ṭap hlah u an ti hna. An hnemh hna. Phundang kan chim si ahcun zeicahtiah Pathian bia an theihmi kha an feel. Cucaah Levi mi hna nih khan mi vialte cu an daihter hna i nihin cu ni thiang a si caah dai tein um u, nan ngaihchia hlah u tiah an ti hna, an hnemh hna. Pathian bia hi minung thinlung a tawng khotu, a thleng khotu power a ngeimi Pathian bia a si. Na nunnak chung a luh taktak ahcun a celh lai lo. Pathian bia nih an nun a thlenmi hna thaizing ah cucu tam deuh in kan chim cang lai. Pathian bia a hmaan le hmaan lo, the credibility of the word of God. Pathian bia, Bible ca zumh a tlaknak lakah a ngan bikmi reason an chimmi cu minung nun a thlen hi si. Mah cucu a lawk a ṭha lomi a si. Thinlung hakhak vialte a khuai dih hna. Pakhat te ka vun in chimh ta hmenh hna lai. Hi pa Josh Mula Pathian bia nih a nun a khuaimi pa a si. Milung hak taktak a si ding ah hin a nu a thih lio hmanh ah va kal i ka nu ti va ṭah nemmam cu chim hlah. Va bih loin a hawile he brandy zuan ding i phen i kah an ti. Kum 14 a si a nu thih lio ah hin. Cu tluk milung hak kho dah um ti lai? Zu a ding phe ah kah a pa nih khua le ram tangka a kenmi tiang kha a lak i zu dinnak. Nan Pathian bia nih a nunnak a khuai tikah cun khuaruah a har taktak mi nun nem Pathian nawl lawng a ngai cangmi pa a si. Bible ca hi Genesis biathlam tiang voi zahnihnak tam a rel. Voi zakhat bak cu a khuk aa bil i thla a cam pan Bible ca rel. Bawipa, hi na biathiang hin zeidah chimh na ka duh, dah ṭuanter na ka duh, zeidah ka tuah lai? Rel sawsawh si lo, fil sawh zong si lo. Bawipa zeidah ka tuah lai? Vawlei cungah hi pa nakin Pathian nih lianngan deuh in a hmanmi an um lai lo ti tiang mi tampi nih cun an ti. Amah pakhat lawnglawng nih hin American dollar million 90 hrawnghrang an vawlei ah Pathian pennak caah rian a ṭuan. Nihin tangka in zet man khi dah va si hnga? Missionary lawngte 147 thlah hna. Amah lawnglawng nih CBC USA nak an ṭhawng deuh. Ngakṭah hi 1024 ngakṭah bak te nu le pa ngei lomi 1024 a cawm hna Pathian dawtnak theihter dih hna. Sifak fa ting khat le 20 a cawm hna i a thih belte ah hin cu tluk cun tangka Pathian cah tam bik a hlo ṭung a sifak bik cu amah a si an ti. A bank account ah amah cah tangka fang khat hmanh aa nganh lo. Cu tluk Pathian rian rak ṭuanmi si. Zei nih dah a khuai hna? Pathian bia nih a khuaimi hna an si. Thong a tlak lio Bible study in tuah pakhat hnu pakhat a rel lengmang tikah Pathian bia nih a nunnak a khehkhuai tikah cun khuaruahhar in Pathian a hmanmi a cang ti kha a tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si ti kha hikan tete bantukin vun langhter kan duhmi si i Israel mi hna Pathian bia ṭha te an rel tikah they feel the word. Bible ca kan rel tikah hin a cheukhat cu midang ca rel kan hmang. Pastor nih kan rel ahcun poi tuk lo zeicahtiah chimtu kan si cu ah nan nih cu midang ca rel hlah herh lo. Ai mah ai rak chimmi kha cun ka al te lai hei ti phun in mu. Thangzan zong mah phun in ka hal ahcun pakhat hmanh kan let hna lai lo. Zeitindah practical in ka nunnak ah kaa nunpi lai ti tu khan kan rel lai. Rick Warren nih khin Bible study method timi thaizing zan ah khin tlawmpal kan vun cawn manh sian kan cawn te lai i a chimmi cu Bible ca na rel tikhan personalize na tuah lai e a ti. Personalize timi cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngaihchun te kha a pek na ti ahcun very general a si ti. Personalize na tuah lai. Pathian nih a bawipa hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a pek. Cucaah Bawipa nih a zumh caah zungzal nunnak a hmu. Nangmah te khan na nunnak in na ruah lengmang ko lai. Abraham tuanbia na rel tikah Abraham ah naa cang lai. Mah cu thaizing ah emphatic reading, sympathetic reading ti bantuk khan zoh lai cuan aa tel ciam kha zan ah khan ka vun lak chungmi a si. Cuticun Pathian bia kan rel tikhan Pathian bia hi kan nun nih they feel the word a si khawh ding kha biapi ngai. San Antonio voikhat cu Kawl biakinn ah a Kawl holh i pumhnak biakinn ah phung ka chim. Siamah-nu biak khi thei sehlaw cu ka chim kho hnga lo tiah ka ruah. Ka far le pawl nih MIT ka kai lio an ka nek tuk i aw Sia Richard zong si ve an kan nek ko kan pahnih in ti. Sia Richard hi voikhat cu Kawl holh khan paper cu vun ṭin vun ṭin i lakar ah khan aw mah cun mah cun ti lai holh vun ti bak khan phung kan far le ni ni dih Karen pawl Kawl pawl khan thelo ba pio le ba pio le kei kha Kawl holh cun vun ṭhua ve ko tuah lang ka ti ka vun ṭhuat i bazin ta khuh ka vun ti ciammam i Karen le Kawl nih khan zeihmanh thei lo ṭha ngai ko te an ruah ko cu ah Lai ka far le nih khan he ni ni sik i kha chim awk ṭha lo in mu Kawl holh pumnak ahcun thawngṭha cu ka chim i keimah zong kaa fiang set fiang set lo khi si. Mirang nuva pahnih an i pum ve. An ka chimhmi bia te cu an nunnak te khin si dawh si. Pastor pa na thawngṭha chimmi kan fiang lo nain we can feel. We don't understand but we can feel ati. Pathian bia hi feel khawh si. Fian theng lo zong ah feel khawh si. Kanmah kan nunnak receptive kan i onnak kha a biapi ngaingai. Cucaah cun Israel mi hna hi suimilam paruk chung non-stop bakin minung mah vialte cu hei tuak hna u law Ezra bia hi an thei set thei set lo khi si ko lai. A pawng nih khan zeidah chim ti khan chimh chin hna lai. Tuai lulh khin si lai. Zingka tein chun tiang ṭhutden zong hi bantukin phiu zong pakhat hmanh um lo cu ṭhutden pakhat hmanh um lo cu. Thingkung tang hrawng khin ma cheukhat cu an ṭhut hnga. Inn leng ah nitlang zeitluk khin dah ni linh lai chun tiang suimilam paruk chung non stop in an cheih tikah an zai maw? Zai nai sai hlah. Kannih cu thiam le thiam lo phun kan lak tikah khin Pathian bia in hin hlam le duh lo a simh in a kan simh, a nor in a kan nor. Anih pastor pa phung chim hrim khi cu ka theih cia se ti phun te khin ngaih huam lo cia khin an um cang cu ah thang cu kan lak khawh ti lai si lo mei. A chim tu a ngaitu he Pathian bia duh tak taktaknak a hau ti kha hika hin a kan cawnpiakmi si i cucu Nehemiah kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Caan ka ngei pat ti sau tuk zong vun chim kha a ṭhat lai lo caah palinak ah cun cun mi vialte nih khan an thanhmi hna bia cu a sullam an hngalh cang caah ei le dinnak va tuah awkah le midang zong kha va hrawm hna awk le lunglawmhnak nganpi tuah awkah an kal. They live out the words. Pathian bia an duh tuk pakhatnak. Pahnihnak, Pathian bia an fiang. Pathumnak ah Pathian bia kha an thinlung in an khansa tiah ti ko sih. A palinak ah cun kha Pathian bia an nunnak a lutmi an thinlung a tonghmi hna vialte kha an i nunpi. Kha ṭap hlah u mu, kan cah ni sunglawi si caah. Mah belte cu rawl danghnak kha va tuah u law nanmah bantuk a ngei ve lomi hna, ei awk din awk ngei lomi hna kha va kal u law va hrawm ve hna u ti an ti hna. An chimh hna bantuk te cun tuah awkah cun an kal colh, an tuah colh ti kha kan hmuhmi a si. Jeim dal khat caang 20 le caang khat in caang 20 le caang nga tiang hi ka vun rel hmenh lai. Kannih kan Khrihfabu cu mah hi hi tlang ah kan i tarmi a si i kum hnih kum thum chung kan rel lengmangmi a si. Jeim dal khat caang 20 le caang khat ka rel hmenh lai. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian khat i pe u law khamhnak aan pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. Receive cohlang u. A bia kan theih poah ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia ka theihmi A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le mah kha aa hmu. Ṭha tein aa zoh a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah thluachuahnak a pek. A theihnak ah khan a si lo. A duh sawsawhnak zong khan a si lo. A filnak zong khan a si lo. A tuahnak cungah khan Pathian nih thluachuahnak a pek a ti. Pathian bia a muru taktak cu nunpinak ah khin a va si. Asinain kan rel ve lo ahcun kan theih ve lo ahcun zeicu dah kan i nunpi fom hnga. Nain rel tiang lawng duh tiang lawng si loin nunpi tiang khi a biapi ngai. Pathian bia fil ka ti tikah lungthawhnak phun kan ruah sual lai ti ka phang. Ezra nih cathiang rel piak mi hna Israel miphun hei tuak hmenh u law minung a zeidah an si kan ti si ahcun nu he pa he a thei kho dih mi hna a thong bak in an si, a thong a sang in an si. Suimilam paruk chung bak hi lungthawh khawh peng a si lo. Pathian bia hi lungthawhnak pungsan in na kalpi si ahcun na feel kho taktak lai lo. Cucaah cun hika hin ka vun nolh ṭhan duhmi cu a si kun ahcun na kan chimh lengmang i Pathian bia cu tin a kan duh lai tiah nan ka hal men lai. Zeitin ti kha biapi mi si kaw. Keimah bia leh loin Josh Mula bia in leh kan duh hna. Pathian bia ah naa lawmh khawhnak hnga ding cah cun Pathian bia kha na rel lengmang a hau ti. Thlacam kha naa lawmhpi khawhnak hnga ding cah cun thla kha na cam lengmang a hau, thlacam kha na peh lengmang a hau. Pathian bia kha tlawm deuhdeuh na rel a si le tlawm deuhdeuh na duh lai i tam deuhdeuh na rel a si le tam deuhdeuh na duh ve ko lai a ti. No formula. Phundang ka chim si ahcun naa hnek deuhdeuh si le a donghnak ahcun na duh deuhdeuh lai i na zia a va cang cang lai ti kha si. Tuchun ahhin Pathian bia duh hi Bible ca kan chimh nain khatiang kha kan duhpiakmi hna si lo. Pathian bia rel i zuam lengmang law ti tiang kha a donghnak kan duhpiakmi hna si lo. Pathian bia rel aa ziakmi si kha ka duh bikmi si. Nan form okay, nan habit ah nan acin ah rel lo kho lo nan um tiang khi ka duh bikmi si. A bikin minung hi kan habit nih a kan hruaimi si. Duhik timi nih The Power of Habit timi cauk a ṭial. Minung hi zakhat a 40 hi cu kan i ruah lomi chungin biachah a hau lomi kan tuah lengmang mi nih zakhat a 40 cu a kan hruai ti. Cucaah vawlei cungah mi lianngan mifim kan timi hna pawl khi an habit tu hi a rak si. An thluak ṭhatnak a rak si lo ti, an habit tu rak si ti. Zingka suimilam 6 in tho law na zun zarh khat chung zung law 6 ahcun naa hlau zungzal ko lai. Zeicah? Mah kha na habit nih khan tho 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 an ti ko lai cu. Biachah hau ti lo bak kha ka zun ka zung ha maw zung lo i ruah hau maw? Chunglei te khan pa a fial pak na va kal zun lengmang ko cu si lo mei? Cu bantukin Pathian bia rel zong hi kaa manh tikah na ti sian na rel kho hlei lai lo. Kei cu practical deuh ka chim lai ka ti kha aw. A tuahmi cu a tuahmi ca khan thluachuahnak um te lai. Ziah rian na ṭuan zongah pei schedule na ngeih ve hi. Rawl kan ngeih ei zongah pei schedule kan ngeih ve hi. Cu hrawng ahcun rawl kan ei lai ti kan ti ve hi. Ziah cu na kai biapi deuhmi Pathian bia rel ahcun schedule kan ngeih ve lo. Schedule ngei ten cu ni cu caan te hi cu mah caan bak hi cu Pathian bia ka rel caan ka thlarau thazaang ka pek caan si lai tiah na caan reserve na tuah bak si ahcun rel lo kho lo na si ko lai. Tha tein na peh na peh lengmang i voi 90 hrawng thil na peh sian na zia cang cang lai i thlauh lei khi na hau cang lai ti si. Cucaah cun zeitindah Pathian bia kan duh lai, Pathian bia kan rel lai, Joshua a ti bantukin rel lengmang kha si ko. Kan rel deuhdeuh tikah a ṭhatnak kan thei deuhdeuh, kan rel tikah a thuknak kan thei deuhdeuh, kan rel deuhdeuh tik kan nun zong thlennak um deuhdeuh. Zeitindah cucu tuah lo cun kum khawh lai ti tiang i a zia a cangmi si kha biapi ngaingaimi a si. Cucu tuzan zan caan zong a bik in Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Chicago ah khin Kellogg School of Management timi um i management sianginn ah a ṭha bik pawl America an timi si. Atu kanmah kan sianginn Garrett Evangelical Theological Seminary khi Northwestern University chung ummi si i library aa hrawmmi kan si. Khi Northwestern University khi America i top 10 aa telmi sangakchia tam tuk umnak a si. Hakha kua ko si lai ti ka ruah. Sangakchia thong 30 hrawng an um rua ka ti. Mah lakah cun Northwestern University a min thannak bik cu management sianginn, business sianginn ruangah a si. Mah cucu Kellogg School of Management an ti i Japan pawl mirum lawng te an ra, an cacawn man hen hi a cacawn man lawng fang hi thong 60 hrawng kum khat ah a dihmi siang a si. Cuka cun Robert Taylor timi pa hi cu siang nih graduate a simi, cu siang nih a chuakmi pa a si. Voikhat cu a zaw i cu a zawt lio ah a thinlung chung a hung chuak ngaingaimi cu Bible ca a rel tawnmi si tikah ka zawt chungah hin rian kongkong a dang kongkong zeihmanh ka tuah khawh lo caah Pathian bia bak rel tuah ning a ti i tlangcung cawnpiak, Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak khi ka rel lai i ka zah lai ti bak in aa zuam ti si. Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak hi Matthai 5 in 7 tiang khi cang 100 le cang 11 um dal thum chungah khin, mah chungah khin a dihlak in va rel dih law, atu kanmah kan Lai Bible cauk zong ah hin hika nan hmuh lai i hiti hin a sen dih mi khin an ṭial lai. Zeicahdah red in a sen dih mi an ṭial kan ti si ahcun Bawipa Jesuh ka chuak a si ti an zumhmi lawng te an si caah khan si. Mah khi tlang cung cawnpiaknak khi cang 100 le cang 11 um i cu chungah khin a hramthawknak le a donghnak tete cang 4 lawnglawng Jesuh bia um lo i cang 100 le cang 8 khi Jesuh bia lawng te a si. Jesuh cun hin kan chim, tlang cung a hung kai i a zultu hna ka velchum ah an ṭhu i cuticun a ka aa pau i a cawnpiak hna ti bantuk kha Jesuh bia si lo, Jesuh ṭhut ning kong chimmi si. Mi chambau ka si tiang kha lunglawm si ti khin Jesuh bia lawng te khi a pe, a donghnak ah inn satu pahnih bianabia tiang kha si. Ka bia a thei a ngaimi cu hi bantuk mi hi an si. Ngaih timi kan Lai holh ah hin phun hnih um. Pakhat cu listen timi a si i Bawipa ngaih. Sinain Mirang nih hika a timi cu obey a si. Kha ka chimmi vialte ka bia a ngaimi cu timi khi listen hitin a ngaimi ti khi si lo. Ka chimmi nawl a ngaimi cu lung cungah sakmi inn bantuk a si. These cungah sakmi inn bantuk si lo. Lungcung sakmi na si caah a hram kha fek tein lungcung a bunh caah. thlichia te cem tuk a rat zongah a rawk kho lo, fek tein sak a si caah ti a chimmi khin a donghter. Mah cucu tlangcung cawnpiaknak caang za le caang sih bak cu ka zah dih lai a ti i a zawt pah te cun cu Pathian bia cu a cia a cia i management mes le dang thiam ngai cu mi thluak ṭha te si ve lai, a zah bak dih in ti. A zah dih, tlangcung cawnpiaknak vialte khi a hram in dongh tiang zah dih chim hau loin zah lawng a za maw ti an za hlah, ka rian ṭuannak ka hman lai ti ka Pathian hmaika bia a kam i a hung dam. Cu a dam ka tlawmpal ah cun Chicago atu Club Aluminium Company timi khi a rawk cang lai an ti. Company min thang ngai si, Chicago zong khi khuangan ngai ah tuah tu cu mikhi khi Club Aluminium Company khi a si i an rianṭuan ning a ṭhat lo caah tu a rawk cang lai an ti lio caan ah ahodah kan hire lai, ahodah rian a kan ṭuan piak lai, kan company nun ṭhan lai an ti ni ceih i an thinlung chungah a chuakmi cu Kellogg School of Management a chuakmi a thiammi an kong hlat tuah usih an ti. An vun hlat i an theihmi cu Robert Taylor timi pa hi hire ko tuah usih an ti. Mah cun hire. Cu rian a ṭuannak ah cun four way test a ti i lam pali hneksaknak timi kha tlangcung cawnpiaknak cherhchan in a rian ṭuannak ah a hman. Pakhatnak cu rian pakhat khat kan ṭuan cang lai kan ti tikah hin mah hihi truth biatak a si maw si lo, biatak he aa ralchan ma chan lo, biatak he a kalṭi khomi si maw si lo ti kha pakhatnak bik ah tanzaka zisit bantuk hin kan sit hmasa lai i biatak a si, Jesuh zong an ha tlami si, a ṭhami a si ti kan tuah lawngah kan ṭuan lai a ti pakhatnak. Pahnihnak ah fair, a dik ma dik lo, a ding ma ding lo, pakhat le pakhat lakar ah namnehnak, zei rel lonak, thi dawpnak, ei huahnak um bom lo, fair fair lo ti kha ṭha tein kan zoh lai pahnihnak. Pathumnak ah goodwill and friendship, i dawtnak le i hawikomhnak, rianṭuanṭi khawhnak a ṭhanpi maw ti kha kan zoh lai. A palinak ah profitable, hi kan tuahmi nih kan company ah ṭhathnemnak miaknak a chuahpi lai maw ti kan tuak lai a ti i Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak, Pathian nawl ngaihnak, midang cung i ngaihthiamnak, dinnak zong vialte kha lak in company ka hruai lai tiah cu Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak chung cun formula pali, truth timi le fair timi le friendship timi le profitable timi pali kha aa chiah chih i a vun hruai ṭhan tikah cun an company cu a ṭhang ciammam i Chicago a ngantertu, Chicago a dawhtertu, Chicago a ṭhanchopi i vawleicung khualipi ṭha zongah a serpitu pakhat ah cu Club Alumni Company cu, Aluminium Company cu aa cang an ti i cu Chicago a dawh lawng si loin an hmuhmi an tangka kha vawleicung pumpuluk rianṭuannak YMCA timi khin an theih bantukin Kawlram tiang zong um khi mu khi YMCA rianṭuannak tiang khi tampi an rak hman ee an ti. Pathian bia rel hi mi tampi cu pastor ca lawng ah kan ruah sual men lai. Evangelist ca lawng ah kan ruah sual men lai. Kan company rianṭuannak a hman khawh si. Kan chungkhar ṭhithruainak hman khawh si. Pathian bia ning tein kan i ṭhihruai lai tiah kan ti i kar kan hlan a si ahcun zei kan tuahnak paoh ah hin teinak um dawkaw. A rel tiang si lo i a nunpi tiang kha kan i timh si ahcun Pathian bia nih hin kan nunnak hi a tharchuah hrimhrim lai ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si i Pathian bia nih a nun a thlenmi lakah ka uar bikmi pakhat a kong zong tam bik ka chimmi cu William Booth a si. Salvation Army a derhtu pa a si. Vawlei cungah 1.5 million soldiers annih cu ralkap lawng te sin rian ṭuan tu khi bu hmu bu hmu cheuh bu hmu ci bu ci ti bantuk khan um hna i uniform hruk dih si. Hriamnam nih tlaih bel maw tlaih bel nai sai hlah, hriamnam ral kan tu lai tinak khi si lo. Kannih cu ralkap kan si. Vawlei cungah Satan ral tu kan si i ralkap nih cun a cunglei nawl a ngeih i ralbawi bik Jesuh nawl a ngeih bantukin kan i cu nawl ngai tein kan um lai tinak caah Salvation Army khi uniform te hna an hruk dihnak army te an i tinak khi si. Khi a derhtu pa cu William Booth a si. A mak ngaimi cu amah hi England ram khualipi London hrawnghrang a pawng hrawnghrang ah hin kan nau le cheukhat pawl bantuk lamkam i keng bantuk tiang aa chuah cang tiah mi tampi nih cun an ti. A pa le sifak rian a ṭuan tikah tangka hmuhmi tam ngei lo, a nunnak lung a dong ngaingai. Cu lio ah cun Evangelist minthang pa pakhat thawngṭha ngai i Jesuh sal si timi sal si duh, willing to be servant, Jesuh Khrih sal si duh timi a ngaimi cu cu zei he si, ho he sal si cu duh lai? Sal si kan duh lo caah cun pe he tiah cozah zong kan doh cu. A ngaih tikah vawlei cungah hin midang sal si cu a ṭha hrimhrim lo nan Jesuh sal si cu a nuam tuk, a dai tuk timi kong kha theih tikah tuzan thawk in Jesuh sal ka si lai a ti. Biachahnak a tuah. Biachahnak a tuahmi a tanglei ah a vun chimmi lakah pakhat te tuzan ah aa pehmi si lo caah, I promise I will rise early every morning to have a few minutes, not less than 5, in private prayer and vow to read no less than 4 chapter in God's words every day. Zingka ten ka tho lai i minute 5 nak tlawm lo Bawipa sinah thla ka cam lai, keimah te lawng Bawipa sinah ka thinlung thla ka cam lai i Bible ca hi nikhat ah 4 chapter a ngan dal ti ko dal linnak tlawm lo ka rel zungzal lai. Ni fatin te zingka te thaw Pathian sin thlacam Bible dal linnak tlawm lo rel in ka nunnak hi ka hman zungzal lai a ti. Let tuai bak a tuah tikah cun cu misual pa, zeihmanh silom pa, sifak pa cu Pathian thluachuahnak a pek ciammam i vawlei cungah a lian ngan bikmi ralkap bu ti ko sel, ral dohnak ralkap sel, Salvation Army tam bik a ngeimi si i vawlei cungah annih cu chim lawng si loin kan tuahsernak hrim thawngtha chim a hau an ti caah annih cu second hand te hna zong an khawm i Salvation Army umnak poah cun maka kha sifak ram ah khan an kuat hna i an nun bak i thawngtha chimtu cu Salvation Army an si. Cu pa nih a chimmi ka duh ngaimi cu hitin a ti: Faith and work should travel side by side, step answering to step, like the legs of man walking. Faith first, then works, then faith again, and then works again, until they can scarcely distinguish which is the one and which is the other. Zumhnak kan timi le thil ṭha tuahnak a si. Zumhnak kan timi le nun kan timi, Bible theihnak kan timi le nunnak in langhternak kan timi hi ke pahnih bantuk hi siseh a ti. Ke pakhat lawng kan kal bel lo. Ke pakhat ah zumhnak, tuahnak, zumhnak, tuahnak ti a kal lengmang lai i a hramthawk ahcun zumhnak nih cun hma a sak tak ko lai. Jesuh Khrih zumhnak lo in a si khawh lo caah zumhnak, zumhnak a dong sian kal kho ti lo hi. Tuahnak a kal ve lai. Cun a kal lengmang. A donghnak ahcun khoi khit ah zumhnak, khoi khit ah tuahnak ti i ṭhen khawh lo tiang kan va um tikah khin Pathian minung taktak cu kan si ti kha chim a si. ICBC dawtmi nulepa le nau hna, tuzan ah nan dihlak sawm kan duh hna. Love the word. Pathian bia hi duh u. Pathian bia ngai u. Pathian bia hi panh peng u. Nan pawng te ah, nan sin te ah, nan lucung te ah, nan nunnak chung te ah chio ti hi sawm kan duh hna. Understand the word. Pathian bia zong fian i zuam sih. A puan palau sawsawh, feeling sawsawh an kal hlah usih. America ram voi tampi ka hmuh ve tawn. Cu zet an piang thare, kha an piang thare an timi khi feeling change a tam lo te ka ruah. Pathian bia ngaih ngai ngai o, Pathian bia nih ti ahcun ṭah tuk hmasa khi hau lo dakaw. Ṭhut ṭhubu te khin lungkhiahnak tuah khawh si, biachahnak tuah khawh si. Oh, cun ma Pathian nih a ka dawt, cun ma ka khamh. Zeidah ka tuah ve lai, tiah kar ka hlan lai. Nihin thawk cun pasal ṭha hna bantuk khan biachahnak tuah ding si ko. Atu cu si lem lo. Pathian bia zeitluk cawn zong kan fale cheukhat cu ngaih in huam lem lo. Pray and worship hrawng vung phan, testimony vun tuah law tiah khan cu an kut an vun hler, an ṭap thluahmah. E, an piangthar tiah kan ruah cu. No. Thlennak taktak cu Pathian bia chungah a hram a bunh awk a si. Pathian bia chung a hram bunh lomi cu an fek bel lai lo. Voi tampi ka hmuh ve keimah tuah cungin. Pathian bia hi kan fian i Pathian bia chungah hin kan nunnak a luh taktak a hau. Cu lawng a si lo. Feel the word. Pathian bia na nunnak in feel khawhnak kha ding ca i zuam. Na si kho rih colh men lai lo. Zeicahtiah Nan ka nek lai ti ka phang pah. Atu tiang hi lapsawng ngeih ka hmang ṭheo cu. A bawinu nih hin ziah lapsawng na ngeih pah lengmang e ka ti ka dua. Ka thi ah hin a lut ve cang i kan rak ngeihmi kha si ve cang ko ti kan rak ngeih long ka si. Sihmanhsehlaw kan fale nih an ngeih tik ma kha an feel kho maw feel kho hlah. Voi khat voi hnih theihnak sawsawh khin feel khawh si lo thil hi kai chim duh cu lapsawng hmenh khi feel khawh si lo. Zu hmenh khi voi khat voi hnih din ah a nuam colh lo dakaw. Tuah lengmang a hau. Kan feel khawhnak tiang khi a biapi tuk. Dr. Dallas timi pa nih kanmah Dallas khua bantuk a simi Dr. Dallas a min ah mu Rev. Dr. Dallas nih a chimmi bia pakhat ka thinlung um ngaimi cu na Khrihfa zumhnak ah hin ee a ti. Feeling timi lungthawhnak thinlung in duh taktak lungthawhnak hi a herh ve ko a ti. Lungthawhnak emotion kan timi hi a herh ve ko a ti. Emotion lo cun zeihmanh a thaw kho ve lo. Emotion hi a bikin tipil Khrihfabu nih kan doh lo. Asinain emotion tiang lawng a simi kha ṭih a nung a ti mah zong nih. Emotion is good servant but terrible master. Emotion hi na hman thiam i na sal bantuk te na hman thiam ahcun an bawmh tuk lai ti. Na bawi a si sual ahcun an hrawh lai ti. Voi tampi cu emotion a kan lit lo ding kha biapi ngaingai. Hika feel the word ka timi hi emotion phun khin ruat hlah usih. Tuah lengmang tikin nunnak nih hun i ziak cangnak, hlam cangnak, thinlung in khan sa chet va ngaih khawh tiang nak ding cah cun chim a za lo, ngaih a za lo. Nifa tein nun ah kan lifestyle ah a nun i kan nunnak i kan tuah taktak a hau. Cu hnu ah cun live out the word Pathian bia kha nunpi u sih. Cuti i ṭha tein Pathian bia chung hram kan bunh i tukum Bible conference kan tuahnak le tukum Khrihfabu kan tlangtarpi ah Pathian bia chung i ṭhannak growing in the word of God, growing in the Bible. Bible chung i zumhnak chungkhar kan hlannak kha a tak in chungkhar pumpak cio nih kan nunter i Bible a duhmi, Bible cawnpiak duh ni a fiangmi, Bible kha a nunnak in a feel khomi, Bible kha aa nunpimi kan si ahcun kan chungkhar, kan pumpak, kan Khrihfabu ṭhanghphawhnak maw, kan rianṭuan hlawhtlinnak maw, a bia kha a theih paoh kha philh lo tein a tuahmi cu a tuahmi khan thluachuahnak a pek ti bantukin cu chung a rami thluachuahnak lawmhnak kan hmu ko lai ti kha tuan zan caan zong ah tuchun kan chimmi kha vun nolh ṭhan in Bible conference ah phungchim bantuk si loin hmunkhat te ah ruat ṭhan usulaw ti i Bawi Khrih min in sawm kaan duhmi hna si. Thaizing ah kan vun peh ṭhan te hna lai. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.